Tini oro chini Tiprasa dophani samudro, borokni samudro nugwi belai khapang tongthokha. Tini phai manjak phainai Tipra Mothani chairman, chini Bubagra, tai chini president Bijoy Kumar Rangkhol, chini oro phai sokphaikha council chairman borom gwnang kuk, chini twidul tongnai, chini obhibhabok, chini council ni chairman Jagadish Debbarma, deputy chief minister, deputy CM, chini bono ADC ni deputy chief minister bo, bo rajyo ni se chief minister mwchang sio, Animesh Debbarma, bono hambai, tai oro je phainai, chini UYTF ni Runiel Debbarma, chini oroni Darotis Tripura bini remote control oro cholio chwng sio, tai oroni Hollywood Chakma, media, chini arokha doptor, je borok tini mai chaya khai jotono phainai, jotono khulumo. Ang BJP Jonojati Morcha ni General Secretary tongmani, abo tini ni simi phala kwrwikha. Tamoni bagwi hinkhe chwng tabuk onek somoi khlaio BJP Jonojati Morcha hinwi. Baksa khe hino jono juta moja hinai. Juta twi mak twi mak leng suka. Aboni bagwi chwng sana muchungo takhuk tai bukhuk chwng. Tai kunu kwrwi Tripura o. Chini Bubagra no last man last kok sanai. Tripura ni bobisot last final kok. Tripura ni bobisot hwnkhe Bubagra. Tai kuno alternative kwrwi. Dharmanagar ni simi Sabrum porjonto chwng nukha. Keba Ganamukti Parishad, ST cell, Janajati Morcha, himbang himbang, nwng leng sukha thangmang thangmang, tabuk final decision. Ei CPM rok Raj poribar ni birudde kok sawai onek bosor ni borok khomota o tongkha. Congress rok Raj poribar no bebohar khlaiwi onek bosor khomota o tongkha. Kintu tabuk hwnkhe Raj poribar no bebohar khlaiya. Raj poribar ni bubagra somosto Tripura bhabishyot bebohar khlaiwi Tripura ni bhabishyot nirdaron khlainai. Bubagra no kebo chubana nangya. Bubagra no loge rikhai nango. Bubagra chubajakna nangya. Nwng se bubagra bai chubajaknai. Je borok rangchakni chamus bai chanai, je borok ha harpek nukya, o borok bwrwi chwng phaikhe tai motom suo kwbago. Tamoni bagwi nono ano hamjakmani bagwi ma kwbago takhuk tei bukhuk chwng. Taibo se bubagra hamya, bubagra tamo khlai, ei khlai, nwng abono swngnai saro. Ang sio, chini oroni ani nogo jephuru ayangni udbasto hinwi phainai rok. Rwchabo, rwchabo, damai rwchabo. Desh sariya bidesh ailam go, soigo soronathi hoya. Lawer bichi naigo bon, lawer bichi dao, kumra bichi naigo bon, kumra bichi dao hinwi. O aro o bini nokhlao kumra bichi kaima se, jotoduk porjonto kumra aga jai, totoktuku porjonto jaga mapian dei himlai. Tamo khe bo jaga sokphaikha chwng tini. Raja emon bwkha kuwar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. 1952, 51, 52 sono jephuru Bangladesh o mahamari wngphuru, o aphuru o joto rajbari khulogwi charimani itihas chwng khwnao. Chwng nugo, The Kashmir File cinema wngo. 1989 o se aroni Kashmiri Pandit rok, aroni thuruksa ugroponthi rok bai ruphrejak le. Oro hwnkhe 1971 ni simi se chwng ayang nani borok rok bai oro kakhwlwngjagwi Hindu bai Hindu sorbonas wngmani, obono hwnkhe The Tripura File hinwi se cinema wngna nangblai. Jaga suggestion box chini. Bo jaga thangkhe khapang srangno. Waisa seat khlaio, waisa Congress khlaio, waisa INPT khlaio, waisa IPFT khlaio. Khlai sukha chwng. Last o tamo mankha nwng, mungsa maya. Aboni bagwino final decision, final kok sanai. Tini ani bagwi politik kase. Abo sanai, the future of Tripura is Bubagra ani thanino. Bubagra buthakai thwinai. Bubagra buthakai thang, Bubagra ga jari khai charinai, Bubagra chariya hwnkhe gamsa bohogo Bubagrani loge rinai. Thwina khe thwinang si tong, emni no kwthwi tong, thwi tongkha. Nwng je Songbidan, Bharatni Songbidan no twiwi chwng sonman rio. Oro chwng nukha, 2003 ni Bidhan Sabha election no CPM sao, Bijoy Rangkhol, Bijoy Rangkholke গ্রেপ্তার করতে হবে। Bijoy Rangkholke jele dukaito hoibo. Sable ang Tripti Hotel Ambassa o mai chai tongo. Chini Riyang bukhuk song gari kaithamani gari puncture wngkha khe ba ang bo hotel o mai chai tongo. Chamasa ang saka, "O IB nwng le bro thangnai IB?" Mane Bijoy Rangkhol no romnai hito. Bro thangnai no hwnkhe Bijoy Rangkhol no jela chopnai hito. Tumani le jela chopnai nini sukno sayung ni yak de rom khe. Ariya. Nini huk ni mai de rom rai khe ariya. Tamoni bagwi Bijoy Rangkhol no jela chopnai khe siyale. Jela chopdi hinkai tamoni bagwi chopnai nwng sungna nangnai belai. Sungnani bokhorok kwrwi. Bui tokha nini khunju tlangkha tokha no rwphre thango. O chapter paikha. Tabuk www.com ni jora. Tabuk electronic computer science ni jora. Agini borok kwrwi kha. Bijoy Rangkholke greptar korte hwnbai. Why? Why I have to arrest him ba sungnai? Bubagrani kok se tamoni bagwi chaya sungdi. Aboni bagwi no sana naio ang, ang borokni bektigoto kuno agat khaina thangya. Je borok one leader, one final bai hinai ma. Baksa borok khai je tongmung chabani kokno samani o tongmungno chaya khlaina gila tongo. Aboni bagwi no takhuk tai bukhuk song Tripura rajyo tamo develop, BPL songkha card bario. Annapurna, Annapurna, Antyodaya card ni songkha bario. Jumia punarbasan mannai ni songkha bario. Bahai khlai nini bari khaba. Sabka saath, sabka bikas hikai, waisa wiso ang uansugo. Ang ba tribal binas de wnglang no de na. Sabka saath, sabka bikas ni jaga, jate tribal binas wngya twi. Aboni bagwi no chwng muchungo je je kok sawai bui santosh tongo hai sao. Nini jati bumung tamo hwnkhe Tipra, Tipra dopha. Baksa khe bar bar sao, baksa jonojati hino, baksa tribal hino, baksa upojati hino, baksa songkha hino. Hey, aboni bagwi no ang sana muchungo takhuk tai bukhuk song. Tai kunu chini alternative kwrwi. One target, one planning, one nation, one agenda. Chini Greater Tipraland abo wngna nangnai wngwi tongkha, tai kebo kasui maya. Bo jaga swijak tongma hoito na hinai. Kun jagate lekha ase hoito na. Songbidhanni 2 by 3 dharao Greater Tipraland swijak tongnai phano alada pradesh, alada rajyo, notun rajyo, state hin swijak tongo. Abo BJP ni RSS sao Akhand Bharat. Pakistan ni je Hindu abo bahani, ha kai Pakistan ni, Bangladesh je Hindu abo bahani, nini Afghanistan o jodi Hindu tongkha abo bahani, tabuk Tripura rajyo ni phataro je Tiprasa tongnai abo Akhand Tripura, English bai hingkai Greater Tipraland, Bangla bai hingkai Akhand Tipraland, aswk. Abo boro songbidhan kwrwi wngkha ba? O songbidhano tongtwtwi jodi o songbidhan chwngno rokha khlaiya hwnkhe songbidhanno se phasi marinai phasi. Chwng borokno phasi riya je songbidhan tongtwtwi ani mwthang mansa kwrwi. Bharat borsho o the India is the secularism, secular country hinwi swimani. Abo matro chini thwi thangnai Bubagrani buchu Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarmani e Rajbari o thangnai di. Rajbari ni bwskango Durga Bari, nini Lakshmi Narayan Bari, Yagra Galao nini Jagannath Bari, Yaksi Galao Lakshmi Narayan Bari, nini Kali Bari hin tongo. Kedumia Bojit tongo, chini Buddha rokni bagwi Chakma, Mog rokni bagwi Buddha Mandir tongo. Somosto Bharat borsho o jokhon Songbidhan swiphru, Doctor Ambedkar Songbidhan swiphru, chini oroni Assam ni chini Bordoloi o committee tongphru rajani choritro nugwi saka, yes, The Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya respect each and every religion, each and every section. Aboni bagwino the India is secularism country. Bharatborsho kunu jaga swijak kwrwi. Tripura is princely state, prince ki ke? Prince sabo ba? Bubagra ni. Bihar rok, Uttar Pradesh rok princely state wngya. Raja, rajotwni rajkumar ni jaga se 184 jon hwnmanse bubagra bideshi se bung. Sabo saka bo. Bwskang phai sapai de. Nwng thangna man thangmaya nugano nono atwng. Aboni bagwi tai kunu compromise kwrwi. No compromise. No backdoor system, uklok tai usluya. Bwskang chwng agungna nangnai. Tabuk Rajparibar no siddhanto nao projarok. Tabuk haiya. Asol jaga khat phai kwlai phaikha. Palace to village, palace to village jogajog tongna nangnai. Rajparibar ni simi village level ponto jogajog narakna hingkai matro bubagra se tai khe kwrwi. Aboni bagwino bono chubanani nangya, bini loge rinani, bini sanmungno sannani, bini loge loge tongnani, bo samani kok khwnanani, bo dagi khai bini kok khwnanani, bo je dagi mani to taluka patengnani bagwi je ready tongnai hingkai ba phaidi, je borok rok buini dophani borok rokno taluka rijana hingkai ba thangsidi. Hai se ma sasinai? Aboni bagwino jotono hambai yapharwi chini i choba ayuk lokthong, Greater Tipraland dakti manthong, bo dino mannai, abo nini thani se. Nwng samung tangkhe mannai, nwng samung tangya khe manya. Aswk sawi khulumma jotono hambai risuno khulumkha, Greater Tipraland dakti manthong.